Yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ lawˇ pfuhˍ shaꞈ ca hkaˇ bon chi k'ai g'uiˇ lehˬ te k'o ca caˍ laˇ puiˉ ve. Nyi nyi sheˍ, awˬ shehˍ hpaˇ yaˇ nehˬ hk'e le te oˉ k'oˍ mvuh hk'a naˆ e te a ve. Chaw nyi sheˍ, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ naˆ e te a yaˇ nehˬ hk'e le. Hk'aˬ ca biˇ laˇ ve le che, yawˇ kuˬ k'ai biˇ caˍ laˇ ceˇ yaꞈ puiˉ che. Oˬ, kuˬ k'ai iˉ kawꞈ lawꞈ le mvuhˇ iˉ cuˬ k'o kaꞈ nyiˇ hkeh law mvuhˇ nyi, iˉ cuˬ k'o kaꞈ nyiˇ hkeh le yaꞈ puiˉ haˉ. Kuˬ k'ai piˍ caˇ ve chi a sheh kanˉ hpehꞈ lehˬ ca g'uiˇ biˇ laˇ ve ceˇ yawˇ teˇ hk'e teˇ g'aˇ chi ma g'a laˇ ve po htoˇ chi jaˇ. Kuˬ k'ai biˇ paˍ, kuˬ k'ai biˇ ngaˬ biˇ ve teˇ ceuˬ ve che. Nawˬ kaꞈ tawˇ yaw e. Che, g'aˇ shaw naˉ ciˇ te a te ve le, g'aˇ shaw kaꞈ ngaˬ e te a ve mehˍ le chi le che. Le che mehˍ, kuˬ k'ai piˍ caˇ chehˇ mehˍ yaꞈ puiˉ che mehˍ, caˇ law mehˍ Laˇ hu yaˇ. Chaw ngaˬ lawˇ pfuhˍ biˇ laˇ ve, uˉ paˆ k'awꞈ shaˍ maˇ k'awꞈ tsuhˆ chehˇ ve nyi sheˍ a lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˇ a mehˍ che, shaˍ maˇ tsuhˆ a ve caˇ law mehˍ, shaˍ maˇ tsuhˆ neˉ ngaˬ e te a ve. Che che a pi k'o chi teˇ g'aˇ ngaˬ e mehˍ le che, a pi na htawˇ a poˍ maˇ hk'ai ve nawˬ hui, nawˬ hui a poˍ maˇ hk'ai maˍ laˇ ve tcuhˉ beuꞈ yawˇ. Shaˍ maˇ tiˇ tiꞈ hkoˍ tiˇ te chehˇ leh yawˇ nyi, yawˇ shaˍ maˇ te a ve yaꞈ puiˉ shaˍ maˇ tsuhˆ caˇ chehˇ ve che. Le kuˬ k'ai tsuhˆ caˇ, kuˬ k'ai tsuhˆ caˇ. Aˉ k'aꞈ le yaꞈ puiˉ, mvuhˇ kaˇ laˇ oˬ le. Mvuhˇ kaˇ laˇ oˬ le, le haꞈ miˬ tcuh leh, a miˬ lehˬ ve naˉ, a miˬ lehˬ ve. Le che บรรยากาศ daꞈ jaˇ k'awꞈ k'oˆ. Piˇ htawꞈ yuˬ tehꞈ leh, che mvuhˇ kaˇ yaˇ lehˬ le che chi hk'e te caˇ. Che, caˇ law mehˍ, awˬ paˇ keu chehˇ ve Laˇ hu yaˇ. Shaˍ maˇ e tsuhˆ caˇ chehˇ che. Caˇ law mehˍ, caˇ law mehˍ, caˇ law mehˍ. Che, a pi ca liˇ ma piˍ caˇ ceh ngaˬ e a pi ca liˇ ma. Che, g'a caˇ htaˇ gaˬ hkuiꞈ jaˇ mehˍ yawˇ. A pi ca liˇ ma, g'a yuˬ g'a yuˬ a leh g'a piˍ caˇ ve. K'awꞈ yuˬ te a k'awꞈ nyiˇ tsuhꞈ laˇ ve ceh a pi ca liˇ ma. A pi ca liˇ ma. Oˬ, caˇ law mehˍ le che, shaˍ maˇ piˍ caˇ ve. Yaꞈ puiˉ awˬ, naˉ ciˇ te oˬ ve mehˍ le. Iˉ cuˬ k'o leh iˉ cuˬ k'o, kuˬ k'ai yuˬ keu hehꞈ g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ heꞈ naˉ ciˇ g'uˇ caˇ caˇ ve, g'uˇ caˇ caˇ ve ngaˬ e te a ve. Bon chiˇ ma nyi lehˬ shaꞈ ca hkaˇ bon caˇ yoˬ. Ngaˬ e nawˬ ceˇ. Pyawˬ maˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpu caˇ tuˬ dawˬ tuˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ cehˇ htaˇ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. G'a yuˬ g'a caˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ daꞈ kehˬ laˇ sheˍ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ kaꞈ laˇ caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ ve yoˬ. Teˇ hkeh teˇ hkeh maˇ tsuhˆ. Tsuhˆ a dawˬ ve k'o htaˇ caˇ te ve le. Nawˬ k'awꞈ ha le k'oꞈ k'aˉ yuˬ taˇ lo. K'oꞈ k'ai shaˍ g'a daꞈ gaˇ laˇ ve. Caˇ mehˍ caˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ chi hk'e ceh caˇ ve aˉ k'aꞈ mui caˇ ve. Ngaˬ e g'uˇ caˇ caˇ ceh po htaˇ nawˬ ve nawˬ teˇ biˇ po. Oˬ, k'oꞈ k'ai piˍ caˇ ve caˇ law mehˍ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ aˉ k'aꞈ paˇ miˬ caˇ leh shaˍ maˇ tsuhˆ caˇ, k'oꞈ k'ai piˍ caˇ caˇ chehˇ ve le che le. A lo mehˍ jaˇ. Che naˉ ciˇ hk'aw hk'e g'a te tuˬ caˇ ve naˉ che. Hk'e te leh hk'e te caˇ. Caˇ g'uˇ hpaꞈ kaꞈ tcuhˉ caˇ.